Менӧ шуӧны Напалков Святослав. Ме велӧдча Сьӧлӧбӧжса шӧр школаын кӧкъямысӧд классын. Талун ме тіянлы лыддя кывбур Фёдор Щербаковлысь «Соловейяс». Соловейяс, о-эй, вайӧн чылӧйтіс здук, мед салдатъяс кӧть узясны тшук, кӧть муртса ӧти здук. Фронт вылӧ воис тувсов лун, и ставлӧн вошис чӧскыдун. Эз сыысь, мый сэн пушка гор, а сыысь, мый сэн лӧз ю дор. Кӧн би и тшын, металлӧн звон, тыр соловейяс сьылӧмӧн. Соловейяс, о-эй, вайӧн чылӧйтіс здук, мед салдатъяс кӧть узясны тшук. Но соловей война оз тӧд, дум ветлӧ юрас сылӧн мӧд. Оз узь салдат, век мӧвпас горт, лӧз пруд, веж сад, ас енэжот. Сэн соловейяс сьылӧны, салдатӧс раддіг виччӧны. Соловейяс, о-эй, вайӧн чылӧйтіс здук, мед салдатъяс кӧть шойччасны тшук. Ӧд аски бара чорыд бой, сідз шуӧма нин лун и вой, век кылысьӧны сэтысь кӧн, ас вевтув, гӧтыр быдӧнлӧн. И бойын восьталігӧн эн чот, быд воськов матысмӧ да горт. Соловейяс, о-эй, вайӧн чылӧйтіс здук, мед салдатъяс кӧть шойччасны тшук, кӧть муртса ӧти здук.